Juta kenang mename ceha comarem Jesu Kristo dio pa ike kia hal paniasom. Dio name paniasom lepai. Dio am lepai. Reparem dio name paniasom lepai. Dio pirepui hame cho akichini china peor cho asom lepai ungkui name. Repui hame cho maneru peor am haa. Repui Jesu Kristo mai rekonyo pa ike re oha chere insiku. Hahe kunamiani hani pa kirani mai re konyo Dios pa che masi re oche chokai na re pa che te masi re oha che pa re omumai re. Re pa miani hani pa ki che hamai pa che hachi hache ha che kwa che pa ina pa che hanarani re oha che cho sikam. Ha hani pa kini pa re pa ni kue hu re pa re oha che cho che un se nyu chi me. Ha thani un se kuam. Pa te chia ra asomo Dios. Re pa mami ame Juan. Miani hani pa que Jesucristo pa yete kua kuchini chia rao asomo Dios repete. Pai pi un kwan kore pe kua yete asa chia Jesucristo ni kwasa huchini. Miani hani pa que mamu Juan. Repa miani hani pa que pa yete kua ka huchini rao konyo sika somo repa Juan. Na pai sirumuna miani hani pa que rani asomo. Pai pi Dios pa yete masi re oha che pa masi huchini. Repu Jesucristo che hare pai name pai sikha. Dio pichuna peor chokute thani repu pai che vesu sinam repana. Repu chose chana rai sikra thani repu maha pai Israel pai pohomane siname repu the. Che khuna repu the kwasa pohona re thani Dio chia me ina kinya som repu. Repu the kwasa na pai che the mai pi iha che kwasa toku am. Pai un kwan ko Dio chia me kini kwasa toku am. Un kwacha umu na me Romeo chia chi chiwa na repa Dio chia me ina kini kwasa toku am. Un kwacha pai chi pa nek chiwa na repa Dio chia me ina kini kwasa toku am. Peore ha hanye kwasa cheku am. Ha thani repa na pi Dio ni kwasa na repa hi chia pa to thani repa chia me ha na kini kwasa thore om. Ha hanye thani un kwarepa. Jesús Dios pai che khia ha pai oi nyao na mai hai pai ai ne mama khar mai na me pai sikham re pai. Pai re oi re oha che chokhai sikham re pai. Un kwa che Dios pai che un kwa re pare khia sikham. Pukha khupi re pai te un kwa te te ria ma si te ho khana ria ma si pai na nya sina me chikhun. Re pai Juan pai okhoro we sikh. Jesús re nya uha chi opi iha che ikha som. Apere me ik pai ha che khia sikam che. Pai choi rai che de nara masim. Che chu ta pero pai ke khu che sikam che. Kini asom re pe Juan pai okhoro wesik. Re pe Jesús mai re ria oi khe khu si arum ria re oha che chokhai pai. Dios re pe chinye te thocha ho kha khu chini Moisés ni chin asom. Jesucristo te thani pai re oi re oha che chokhai re pe pai che the un kware pare khia khu chini chin rao asom re pe Dios. Dio re nyoma ke kuna nyama na me pai. Mama kuthani unkwata ei pukha kresi arum kwenye hame pai khu pukha khu pai che khu asika mu mai re.